Oke guys, Elhanan Oke guys, Elhanan lagi makan cemilan sore. Roti, karena roti untuk bayi biar L-nya makin pintar. Wih, mantap. Enak, Nak? Enak? Enak, Pak? Habis kalau rotinya. Ini lagi, nah habiskan. Habiskan ya, Pak. Wih, mantap. Kurang satu kayaknya loh, Mak. Nah, ini lah dulu ya, masih Enak, Nak? Enak? Terus dikasih banyak-banyak. Enak, Pak? Wih, enaknya. Lagi, Pung. Sap. Mantap. Nggak usah ikut, Nak. Enak? Enak, El? Enak, El? Bangun tidur langsung cemilan roti. Bah, kenyang. Kok ditendang opung? Ih, bisa makan giginya. Ambil tehnya. Dah. Habis. Gimana batuk bapak, Nak? Gimana batuk bapak? Bikin dulu. Bikin. Gimana batuk bapak? Bikin. Gimana batuk bapak, El? El, batuk bapak gimana, Nak? Acim. Oh gitu batuk bapak?